بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. N be Allahu tabaraka wa taala tentu la, Mansa baa, Mansa kallankewo, ka kisoo niŋ neemoo daani a bulu, ka a jindi n na annabiyomoo kaŋ, ka a jindi n na kuntiyo kaŋ, n na ɲaatonka baa, meŋ keta Muhammad ti, Abdullahi dimmaa, a niŋ a la dimbaayaalu, a niŋ a la taaɲoo kendoolu, aniŋ moo wo moo bulata wolu la wo sila kendoolu nooma, i bulata i la wo sinfaa kendoolu nooma, i ye i la diinoo ke komi i ye i la diinoo ke ɲaameŋ, ka taa fo janniŋ n be Ala tallaa beŋ-ɲooyaa la. Niŋ wo bee bota jee, atelu baadiŋ misilimoolu, baadiŋ lamoyirilaalu, misilimoo be duniyaa daa wo daa, niŋ i be lamoyi kaŋ, n be ali bee kontoŋ na niŋ misilimiyaa la kontondiroo la, ka a fo ali bee ye ko, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ka ali bee bisimillaahi fanaŋ ɲiŋ porogaraamoo to. Porogaraamoo meŋ ye a loŋ ko ŋa a kerekere le puru ka feŋ fo luntaŋo la kuwo to. Luntaŋo meŋ ye a loŋ ko a ye ɲaa tiliŋ naŋ. Sika ti jee, moo bee ye a loŋ ne, misilimoolu bee ye a loŋ ne, feŋ baa le ye a ɲaa tiliŋ naŋ. Luntaŋ baa le ye a ɲaa tiliŋ naŋ. Luntaŋo meŋ ye a loŋ ko Allahu tabaraka wa taala, a ka a naati n kaŋ saŋ wo saŋ siiɲaa kiliŋ. Luntaŋ naŋ meŋ ye a loŋ ko luntaŋ kummaa baa. Bari luntaŋ naŋ meŋ ye a loŋ ko Allahu tabaraka wa taala ka a naati puru ka misilimoolu la liimaaniyaa ka a kutakutayandi, i la Ala ɲaasilaŋolu ka a kutakutayandi. Niŋ n be misaaloo kosi la, n si a fo komi caajiroo lemu, caajiroo meŋ ye a loŋ ko a ka n na Ala ɲaasilaŋolu caaji. I maŋ a je tumalaa meŋ na, niŋ mobayiloo taata fo a jiita, i ka a plug kuraŋo la. I ye a plug caaja la, i si a je a si caaji. Sunkaroo fanaŋ be wo le ɲaama, Ala ka a samba naŋ, ka a ke n ɲe caajirilaŋo ti, ka n na liimaaniyaa niŋ n na Ala ɲaasilaŋo ka a caaji, ka a bambandi, ka a kutakutayandi. Woto niŋ wo mina a kaŋ, niŋ wo luntaŋo mina a kaŋ, woto sika ti jee i ɲanta wo luntaŋo buuɲaa la le. Baawo ntelu bee kiliŋ wo kiliŋ, haa, niŋ ŋa luntaŋolu soto n ka a buuɲaa, i be a je la luntaŋo doo bi jee niŋ a ye a ɲaa tiliŋ naŋ, a si jari i si kodoo kafuŋ kafuŋ puru ka saajiyo saŋ. Luntaŋo doo bi jee niŋ a ye a ɲaatiliŋ naŋ, a si jari i si buŋ kono bagaasoolu bee faliŋ, i ye bagaasi kutoolu ke jee. Luntaŋo doo bi jee niŋ a ka naa, a si jari i ye bayi kutoolu saŋ, i ye kuwolu préparendi pour que wo luntaŋo buuɲaa. Woto niŋ a be wo ɲaama sunkaroo, wo le hawulemaayaata pour ka a buuɲaa. Woto m be sunkaroo buuɲaa la ɲaadii le? Wo mu kuulu ti meŋ ye a loŋ ko a kummaa baata ntelu misilimoolu ka ɲoŋ hakkiloo bulandi wo la. Haa. Bari janniŋ m bi taa wo to, n si feŋ fo sunkaroo, ka a tandi ko feŋ ne meŋ ye a loŋ ko a farlayaata le. Allahu tabaraka wa taala a ye sunkaroo farlayandi ɲiŋ mantoo kaŋ. Moo wo moo ye a loŋ ko misilimoo le mu i ti, i mu hakkilimaa ti, kuuraŋ te i la, kuuraŋo meŋ ye a loŋ ko a be i bali la suŋo la, i maŋ tara taama sila kaŋ, lanjuuru te jee meŋ ye a loŋ ko a be i bali la suŋo la, niŋ sunkaroo naata, a waajibiyaata i kaŋ ne i ye a suŋ, i keta kewo le ti baŋ, i keta musoo le ti. Daliiloo be Qur'aanoo kono, kiilaa la sunnoo to alayhi salatu wassalam, aniŋ lonnaa kendoolu bee kambenta le, misilima lonnaalu bee, ka a je sunkaroo mu waajiboo le ti. Allahu tabaraka wa taala a ye ɲiŋ fo a la Qur'aanoo kono. A ko, يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام. A ko, atelu moolu mennu ye a loŋ ko ali liimaaniyaata. Ala Taala ye liimaaniyaa moolu kumandi aniŋ i la liimaaniyaa too la. A ko, atelu moolu mennu ye a loŋ ko ali liimaaniyaata, i ye sunkaroo farlayandi ali kaŋ ne. Allahu tabaraka wa taala ye sunkaroo farlayandi ali kaŋ ne, komiŋ a ye a farlayandi mantoo doolu kaŋ ɲaameŋ, janniŋ atelu ka naa ɲiŋ duniyaa kono, i si a je a doobaa to, ali si ke moolu ti mennu ye a loŋ ko ali be silaŋ na Ala Taala la. Woto yaara faŋ sunkaroo mu farloo le ti. Haa. Woto yaara faŋ sunkaroo Ala ye a niŋ Ala ɲaasilaŋo le siti. Woto yaara faŋ sunkaroo mu caajirilaŋo le ti pour ka n na Ala ɲaasilaŋolu caaji. Haa. Woto sunkaroo mu farloo le ti misilimoo bee kaŋ, niŋ tuma laa wo tuma laa sunkaroo dunta, i ye a suŋ. Niŋ n naata kiilaa la sunnoo to, alayhi salatu wassalam, m be daliiloo fanaŋ tara la jee meŋ ka a tandi ko yaara faŋ sunkaroo mu waajiboo le ti. Kendiŋo naata kiilaa kaŋ alayhi salatu wassalam, komi a be Bukhari kono ɲaameŋ aniŋ Muslim. A ko a ye ko, يا رسول الله، أخبرني بما فرض الله علي من الصيام. A ko a ye, ite Ala Taala la kiilaa, a ko a ye n kibaari baŋ suŋ meŋ ye a loŋ ko Ala Taala ye wo farlayandi n kaŋ pour ŋa a suŋ, wo mu suŋ jumaa le ti, n kibaari wo la baŋ. فقال, kiilaa ko a ye ko, شهر رمضان. Sunkaroo meŋ ye a loŋ ko Ala Taala ye a suŋ farlayandi i kaŋ, wo le mu sunkaroo ti. إلا أن تطوع شيئا. Fo niŋ a ye a tara i ye sundoo ke, sundoo meŋ ye a loŋ ko i ye a ke i niyo la diyaa le kaŋ, pour ka a ke baraaji ɲiniŋ kamma, bari suŋ meŋ ye a loŋ ko Ala Taala ye wo le farlayandi i ye, Ala Taala ye wo le farlayandi i kaŋ, wo le mu sunkaroo ti. Aduŋ fanaŋ misilimoolu bee kambenta le ko sunkaroo mu waajiboo le ti. وقد أجمع المسلمون على أن الصوم ركن من أركان الإسلام المعلومة من الدين بالضرورة، بحيث يكفر منكره، وأنه لا يسقط عن المكلف إلا بعذر من الأعذار الشرعية المعتبرة. Lonnaalu fanaŋ bee kambenta le, misilima lonnaalu, ka a je suŋ mu waajiboo le ti misilimoo kaŋ. Suŋo be misilimiyaa la tunkuŋolu le kono melu be londiŋ, misilimiyaa la tunkuŋolu melu ye a loŋ ko moo wo moo ye wo tunkuŋolu nakari doroŋ i be kaafiriyaa la. Niŋ tumalaa wo tumalaa moo loota ko sunkaroo maŋ ke waajiboo ti, a ye a tara a hakkiloo be a ɲaama, a maarii mu mukallafoo ti, daliili koyoolu futata a kaŋ, wo ɲaa wo ɲaa be balandiŋ, wo tumoo a maariyo be kaafiriyaa la le. Anduŋ fanaŋ, sunkaroo la suŋo buka boyi moo kaŋ fo niŋ a maŋ ke lanjuuroo ti, lanjuuroo meŋ ye a loŋ ko sariyaŋo ye wolu le koroosi. Ka a je ɲiŋ mu lanjuuroo le ti meŋ ye a loŋ ko a si bari noo suŋo la. Aniŋ fanaŋ suŋo ɲiŋ be misilimiyaa la tunkuŋolu le kono. Misilimiyaa la tunkuŋ meŋ ye a loŋ ko wolu le mu tunkuŋ bambandiŋolu ti. Tunkuŋ luulu meŋ ye a loŋ ko mukallafoo la baaroo ka loo wolu le kaŋ. Wo tunkuŋ luuloo niŋ kiliŋ parakasita doroŋ, i maarii la misilimiyaa ka parakasi le. Kiilaa alayhi salatu wassalam, a ko بني الإسلام على خمس. A ko i ye misilimeyaa loo niŋ tunkuŋ luulu le kaŋ. I ye misilimeyaa loo niŋ barama luulu le kaŋ. A be wolu le kono, صوم رمضان. A be wolu le kono, ka sunkaroo ka a suŋ. Woto sunkaroo mu farloo le ti. Sunkaroo mu misilimiyaa la tunkuŋ, a be misilimiyaa la tunkuŋ luuloolu le kono. Misilimiyaa la tunkuŋ luuloo meŋ ye a loŋ ko moo wo moo ye wolu boyindi doroŋ, i la misilimiyaa be parakasi la le. Woto sunkaroo felente a ɲaatiliŋ naŋ, luntambaa felente a ɲaatiliŋ naŋ. Ali ŋa wuli ŋa luntaŋo ɲiŋ buuɲaa, ali ŋa wuli ŋa luntaŋo ɲiŋ ɲaasi. Haa. Bari niŋ i ye a jiibee, a ka kaabakuyaa baa ke ntelu misilimoolu, n ka sunkaroo ɲaasi ɲaameŋ, aniŋ sunkaroo ɲanta ka ɲaasi ɲaameŋ maŋ ke kiliŋ ti. Kaatu moolu ka a je komiŋ sunkaroo mu domori karoo le ti. Sunkaroo domori karoo lemu. I ye domoroolu préparendi. I be a je la niŋ sunkaroo siita, moolu bi taa biisi la koppu saŋolu la, ka kaasoolu saŋ, ka booloolu saŋ, ka furineelu saŋ, domori jooraŋolu. Bari i be a je la ko a ye a tara n na baaroolu be looriŋ sirikoo kaŋ. N maŋ sondomeelu seneyandi ka a kuu fo a ye seneyaa. I si a je Ala Taalaa si n na suŋ muta noo ɲaameŋ. Wo bee mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko misilimoolu, n si n hakkiloo tu jee baake. Doolu bi jee sakom baadiŋ business laalu. Wolu fanalu ka a je ko ɲiŋ sunkaroo mu opportunity le ti puru i la businessoo ye taama. I be a je la niŋ sunkaroo siita i si jaboolu daa lafaa. Niŋ sunkaroo siita i ye tuloolu daa lafaa. Wolu bee mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko misilimoolu ɲanta jamfa la wo siifaalu la. Kiilaa alayhi salatu wassalam, a ko, لا يحتكر إلا خاطئ. Moo miŋ ka wo baaroo ke ka i la bagaasoolu maabo, fo niŋ tuma la meŋ na moolu be suurariŋ a la, i ye a bondi, i ye a waafi daa koloŋ la, puru i la businessoo ɲiŋ ye sele. Kiilaa ko moo wo moo buka wo baaroo ke niŋ a maŋ ke julubantumbaa. Woto n na baadiŋ business laalu, ali ŋa Ala Taalaa ɲiniŋ n na businessoo to. Karoo fele meŋ ye a loŋ ko kari buuɲaariŋ baa, ali ŋa marsandiisoolu daa talaa, ŋa kuwolu sooneyandi misilimoolu kaŋ. Bari n kana loo fo sunkaroo ye sii, ŋa jaboolu daa lafaa, ŋa tuloolu daa lafaa. Niŋ i be Gambia, i taata Serekunda marché to, walla i taata marché koteŋo to, tumoo doolu a ka manee domandiŋ. Jaboolu daa buka koleyaa fo niŋ sunkaroo siita. Tuloo daa buka koleyaa fo niŋ sunkaroo siita. Wo bee mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko ntelu baadiŋ misilimoolu ɲanta n hakkiloo tu wo to le. Ka a je ɲiŋ sunkaroo mu kari buuɲaariŋo le ti, ɲiŋ sunkaroo mu neema karoo le ti, ɲiŋ sunkaroo mu balafaa karoo le ti. Woto, ali ŋa a kata ŋa balafaa ɲoo ye. Doolu fanaŋ ka a miira ko ɲiŋ sunkaroo mu konkoo le ti, niŋ sunkaroo ka naa, i si a je i si silaŋ, i si a fo, hee, kuwolu ka naa koleyaa, sako ɲinaŋ sunkaroo. Wallahi, kuwolu maŋ tara wo ɲaama. Bari ɲiŋ sunkaroo mu neemoo le ti, neemoo meŋ ye a loŋ ko Ala Taalaa ka a naati ɲiŋ mantoo yeŋ. Ɲiŋ kamma la ko kayira kuu jamaa bi jee, opportunity jamaa bi jee, meŋ ye a loŋ ko n si ɲoo saabaŋ wo la, i si a je n si Ala Taalaa la juluu soto. Bari sunkaroo mu caajirilaŋo le ti, komi ŋa a fo ɲaameŋ, ka n na Ala ɲaasilaŋolu caaji. A maŋ naa ko miŋ ka n konkondi walla ka n toorandi. Woto m be a fo la misilimoolu ye, kana silaŋ. Luntaŋo felenti, a ye a ɲaa tiliŋ naŋ, ali ŋa a welcome, komi n ka n na luntaŋolu welcome ɲaameŋ. Baawo n na luntaŋolu, n na duniyaa luntaŋolu melu ka naa jaŋ, m buka soŋ i ye sonto, woto n kana soŋ sunkaroo ye sonto de. Haa. Wo sunkaroo welcome baŋ. Haa. Wo mu kuu le ti, meŋ ye a loŋ ko ntelu misilimoolu, n si n hakkiloo tu jee baake, n si a loŋ m be sunkaroo buuɲaa la ɲaameŋ, n si a loŋ m be ɲaa tiliŋ na sunkaroo kono ɲaameŋ, n si a loŋ m be duŋ na sunkaroo kono ɲaameŋ. I be a tara la sunkaroo ɲiŋ fanaŋ fisamanteeyaa baa le bi jee, meŋ ye a loŋ ko Allahu tabaraka wa taala a ye a dii ɲiŋ mantoolu la. Hani a ye a daŋ Laylatul Qadiroo la, wo dammaa dammaa kaaɲanta. Bari a maŋ daŋ wo la, fisamanteeyaa jamaa le bi jee meŋ ye a loŋ ko a be ɲiŋ sunkaroo kono. Baawo Laylatul Qadiroo, Ala Taala ye a fo Qur'aanoo kono, a ko, خير من ألف شهر. A ko Laylatul Qadiroo kiliŋo, ka Ala Taala batu jee, ka loo ka suutoo loo, ka Ala Taala batu ka a warandi, a ko wo le fisiyaata kari wuli kiliŋ ti. Kari wuli kiliŋ meŋ ye a loŋ ko i ye a ke Ala batoo la. Haa, i ye a ke jihaadoo la, i ye a ke sadaa bondoo la, i ye a ke Ala batoo noonoolu bee la. Wo mu tili kiliŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a ka soto ɲiŋ sunkaroo kono. Kari wuli kiliŋ niŋ i ye a jiibee a be taa fo sanji 80 walla sanji 80 domandiŋ. Woto mu fisamanteeyaa baa le ti. Woto moolu minnu ye a loŋ ko i be kayira kuwo to, kayiroo felenti a ye a ɲaa tiliŋ naŋ, moolu si préparer. Fisamanteeyaa felenti a ye a ɲaa tiliŋ naŋ. Laylatul Qadroo meŋ ye a loŋ ko kiilaa alayhi salatu wassalam, ate le fisiyaata moo bee ti. Niŋ a waatoo siita, a ka i kuntu a la dimbaayaalu la, a ye a tee siti fo a ye bambaŋ. A ye a suutoo loo ka taa misiroo to, ka a ɲiniŋ, ka Ala Taala batu, ka Laylatul Qadroo balundi. Anduŋ wo mu kiilaa le ti alayhi salatu wassalam, sako ntolu mennu ye a loŋ ko n na tiloo suuta, n na baaroo bee be looriŋ junuboolu le kaŋ, aniŋ Ala sookoolu aniŋ wolu tanoolu. Woto neemoo felenti a ye a ɲaa tiliŋ naŋ. Luntaŋ baa felenti a ye a ɲaa tiliŋ naŋ. Ali ŋa ɲiŋ luntaŋo buuɲaa. Ɲiŋ fanaŋ be sunkaroo la fisamanteeyaa kono, Qur'aanoo, Ala Taala la kitaabu baa. Kitaabu baa meŋ ye a loŋ ko Ala Taala ye a jindi kandoo, a la jiyo foloota ɲiŋ sunkaroo le kono. Ala ko Qur'aanoo kono, شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. A ko sunkaroo le mu karoo ti, kari buuɲaariŋo meŋ ye a loŋ ko Qur'aanoo la jiyo foloota wo le kono. Qur'aanoo meŋ ye a loŋ ko kandoo le mu moolu ye. Qur'aanoo jiita ɲiŋ sunkaroo le kono. Wo le ye a saabu kiilaa alayhi salatu wassalam, niŋ tuma la wo tuma la sunkaroo siita, Jibril alayhi salatu wassalam, a ka jii a kaŋ i ye Qur'aanoo seyiŋ kaŋ. Woto ɲiŋ be sunkaroo la fisamanteeyaa kono, Ala Taala la kitaabu baa, Ala Taala la kitaabu baa Qur'aanoo, Qur'aanoo la jiyo, a foloota ɲiŋ sunkaroo le kono. Ɲiŋ be sunkaroo la fisamanteeyaa kono, niŋ sunkaroo dunta, Allahu tabaraka wa taala, a ka arijannoolu bundaa worowuloolu bee, bundaa seyolu bee yele le, a ye jahannama bundaalu tawuŋ. Ɲiŋ kamma la ko moo meŋ be Ala batoo la, a si sawari kotenke a la Ala batoo ye kuta-kutayaa, a ye sooneyaa yeŋ. Ɲiŋ kamma la ko moo miŋ ye a loŋ ko a be junuba kuwo la, a si lanfu. Junuba kuwo, a si lanfu, a ye jamfa a la. A maŋ daŋ wo la, ɲiŋ be a la fisamanteeyaa kono i ka seyitaanoo siti joloo la ka a soroŋ. Allahu akbar. Baawo hadamadiŋo maŋ jawu soto meŋ tambita seyitaanoo la. Wo le ye a saabu Ala ko Qur'aanoo kono, إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا. A ko a koyita fer ko seyitaanoo mu ali jawu baa le ti. Woto ali a muta ali jawoo ti de. Wo le ye a saabu Ala Taala la fisamanteeyaa kaŋ, niŋ sunkaroo siita, i si seyitaanoo siti. Baawo niŋ Ala Taalaa ye n niŋ seyitaanoo dammaa bula ɲiŋ sunkaroo kono, a si n na baaroolu bee tiɲaa. ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا. Niŋ Ala Taalaa ye n niŋ seyitaanoo bula, niŋ a dunta ɲiŋ sunkaroo kono, a si n na Ala batoolu bee dundi ɲoo kono. A si n bula Ala sookoo la. Wo tumoo n si naa kamfaa. Baawo niŋ Ala Taalaa sooki sunkaroo kono, wo le junuboo warata, wo le kamfaa be wara la. Diina ka a sooki kari doo kono. Haa. Baawo sunkaroo la buuɲaa saaboo kamma. Sunkaroo la waroo saaboo kamma. Haa. Ite ka Ala Taalaa sooki sunkaroo kono. Haa. Bari a la neemoo kaŋ, a la balafaa kaŋ, a si yaamariloo ke, i si seyitaanoo muta, i si a siti. I si a siti joloo la, i si a je n na Ala batoolu, n si i ɲaa soto noo. Baawo niŋ Ala Taalaa ye n niŋ seyitaanoo bula, ite musilimoo be préparer la ɲaameŋ, pour ka sunkaroo ɲiŋ ka Ala Taalaa duɲoo ɲiniŋ jee, pour ka kayira kuwolu siyandi ɲiŋ sunkaroo kono, a loŋ ko seyitaanoo fanaŋ be préparer la wo le ɲaama pour ka i la suŋo ɲiŋ tiɲaa i bulu. Bari Ala Taalaa la fusumanteyaa kaŋ, a si yaamariloo ke, i si seyitaanoo soroŋ. Ɲiŋ be sunkaroo la fusumanteyaa kono, niŋ sunkaroo dunta, i si saŋo bundaalu yele. Haa. Ɲiŋ kamma la ko, Ala Taalaa la neemoo a si jii. Kiilaa alayhi salatu wassalam, komi a be Bukhari kono ɲaameŋ, a ko, إذا دخل شهر رمضان فتحت أبواب السماء وغلقت أبواب جهنم. Kiilaa ko niŋ sunkaroo dunta, i si arijanna je sanfata worowuloo bundaalu bee yele, i si arijanna bundaalu yele, i jahannama bundaalu tawu. Ala Taalaa la neemoolu si jii. Haa. Ala Taalaa la balafaa si jii. Haa. A si junuba kafaroolu ke. Haa. Wo bee mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko fusumanteyaa, meŋ ye a loŋ ko Ala Taalaa ye a jindi ɲiŋ sunkaroo kono. Ɲiŋ be sunkaroo la fusumanteyaa kono. A ka saŋo la junubandiŋolu kafari le, ka bo sunkari teema ka taa sunkari. Kiilaa alayhi salatu wassalam, a ko, ورمضان إلى رمضان مكفرات لما بينهن إذا اجتنبت الكبائر. Kiilaa alayhi salatu wassalam, a ko ka bo sunkari ka taa sunkari, junuba kafaroo le be jee. Haa, moo yeŋ. Haa. Bi sharti niŋ a ye a tara a jamfata junuba baalu la, sunkari niŋ sunkari, a la junubandiŋolu si konkoŋ. Masalan, moo miŋ ye a loŋ ko a ye siriŋ sunkaroo suŋ, niŋ ɲinaŋ sunkaroo dunta, a ye junubandiŋolu mennu ye a loŋ ko i keta a bulu, tafundi kuwolu mennu ye a loŋ ko i keta a bulu ka bo sunkari tambilaa, ɲinaŋ sunkaroo be wo bee tutuu la le. Allahu akbar. Bee mu fusumanteyaa le ti meŋ ye a loŋ ko Allahu tabaraka wa taala a ye a jindi ɲiŋ mantoo yeŋ. Allahu tabaraka wa taala la fusumanteyaa ka taa ka a jindi ɲiŋ mantoolu yeŋ. Woto m be a fo la moolu yeŋ ko sunkaroo felenti a ye a ɲaa tiliŋ naŋ, n kana soŋ a ye sonto. Sunkaroo fele a ye a ɲaa tiliŋ naŋ, n kana a bee ke domori saŋo ti de. Sunkaroo fele a ye a ɲaa tiliŋ naŋ, n kana a miira fo domori karoo dammaa le mu de. Bari Ala batu karoo le mu. Haa. Sunkaroo fele a ye a ɲaa tiliŋ naŋ, a kana n duŋ kijafaroo to de. Baawo misilimoo doolu niŋ sunkaroo ka naa, kijoo si i fara, ka a miira fo konkoo. Haa. Wolu bee mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko misilimoo ɲanta jamfa la wo siifaalu la le, ka sunkaroo ka a ɲaasii. Bari i be a tara la moolu minnu ye a loŋ ko i ka duŋ sunkaroo kono, i be a tara la siifaa, siifaa, siifaalu le mu i ti. Moo doolu bi jee, i ka a fo mennu yeŋ ko sabiqun bil khayrat, wo le mu mennu ye a loŋ ko i ka saabandiroo ke, i ka ɲoo saabandiroo ke ka taa kayira kuwolu kaŋ. Mennu ye a loŋ ko janniŋ sunkaroo, a ye a tara i be i la suŋolu la, i be i la naafuloo la, i be i la sadaabandoo la. Niŋ sunkaroo siita, wolu si i la naafuloo, i si i la Ala batoo lafaa, I ye i la naafiloolu lafaa, i ye sondomelu seneyandi kuu ke, i si duŋ sunkaroo kono. Wolu le mu groupe foloolu ti, groupeolu mennu ye a loŋ ko i gaɲeeta. Groupe doo si tara jee muqtasid, moolu minnu ye a loŋ ko i be teema kundankayaariŋ. Moo miŋ ye a loŋ ko janniŋ sunkaroo, a buka a la farloolu yebe yebe, a ka a la farloolu ke a ɲaama. Bari a buka naa ke moo ti meŋ ye a loŋ ko a be saabandiroo ke la ka naatindiroo ke naafili kuwolu la, ɲiŋ naafili suŋolu, ɲiŋ naafili saloolu, ɲiŋ naafili sadaa bondoolu. A maarii be ka wolu ke, bari a buka a la farloolu yebe yebe. Junuboolu fanaŋ sikka a bulu, a maŋ ke moo ti meŋ ye a loŋ ko waati wo waati a ka tara duumariŋ junuboo kaŋ, bari junuboolu sikka a bulu waati niŋ waati. I si a je niŋ wo fanaŋ dunta sunkaroo kono, wo fanaŋ si a la Ala batoolu lafaa, a si naafiloolu samba naŋ, naafiloo meŋ ye a loŋ ko janniŋ sunkaroo a buka a ke. A si sadaa bondoolu samba naŋ, sadaa bondoo meŋ ye a loŋ ko janniŋ sunkaroo a buka a ke. A si Kuraani karaŋolu siyandi, Kuraani karaŋo meŋ ye a loŋ ko janniŋ sunkaroo a buka a ke. Wo fanaŋ si duŋ sunkaroo kono, wo fanaŋ gaɲeeta domandiŋ, bari a maŋ groupe foloo sii. Groupe fulanjaŋ, groupe sabanjaŋ, zalimun li nafsi. Wo le moo miŋ ye a loŋ ko a kasaarata. Moo miŋ ye a loŋ ko a felita, wo le moo miŋ ye a loŋ ko janniŋ sunkaroo ate be a la junuba kuwo la, a buka Ala batu ke, sunkaroo dunta, a maŋ Ala batu fanaŋ ke, a maŋ junuba kafari ke, a maŋ Ala batu siyandi. Kiilaa alayhi salatu wassalam, a ko moo nuŋ niŋ bankoo tortorta, moo kasaarata, a la kuwolu bee tiɲaata. Sahaaboolu ye a ɲininkaa, moo jumaa? A ko moo miŋ ye a loŋ ko sunkaroo dunta fo a tambita, ate la junuboo maŋ kafari. Alamaa Ala taalaa ye n tanka wo kafoo la. Woto kafu foloo, Alamaa Ala taalaa ye n bula wolu kono. Moolu minnu ye a loŋ ko i be ke la sabiqun bil khayrat. Woto n kana soŋ ɲiŋ sunkaroo ye duŋ fo a ye tambi, ŋa ke moo ti meŋ ye a loŋ ko n na junuboolu te kafari la. Wo mu bonoo le ti, bonoo meŋ ye a loŋ ko a warata baake. Woto niŋ a be wo ɲaama sunkaroo fele a ɲaatiliŋ naŋ, ɲanta a loŋ na le n be sunkaroo ɲiŋ be a benduŋ na ɲaameŋ. Woto niŋ a be wo ɲaama, n be loo la jaŋ waatoolu keeɲaa, insha Allahu, kaccaa koteŋ, n bi naa kaccaa la ɲanta ka sunkaroo benduŋ ɲaameŋ. Misilimoo ɲanta ka sunkaroo benduŋ ɲaameŋ. Baawo kaccaa le meŋ ye a loŋ ko ŋa a kerekere puru ka a ke ɲiŋ sunkaroo waatoo kono. Kaccaa le meŋ ye a loŋ ko a be continuer la. Insha Allahu, niŋ n naata kotenke, n si naa duŋ ka domandiŋ saata misilimoo ɲanta ka sunkaroo benduŋ ɲaameŋ. Alamaa Ala taalaa ye n bee futandi sunkaroo ma kayiroo kono. Alamaa Ala taalaa ye n bee so junuba kafaroo la. Alamaa Ala taalaa ye a la neema jindi n ye. Alamaa Ala taalaa ye n sondomelu bee kuu ka a bee seneyandi. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.